Servus Leute, willkommen beim Retro Let's Play. Ich bin der Renton. Raven King. Raven King. Wir sind heute sehr ernst. Wir sind heute sehr ernst. Wir haben ein neues Mikrofon, falls ihr es noch nicht gemerkt habt. Das Ding. Ja, wir hoffen, dass der Ton ein bisschen besser ist, vor allem wenn wir auch sehr leise nachdenken. Wir befinden uns auf Ebene 6. Oh! Ja, Ebene 6. Machen wir die Karte. Halt, halt, halt. So. Okay. Gut. Jetzt muss ich grad nur überlegen, wie der Zauber nochmal war. Was hab ich da ausgerüstet? Inferno und hier Feuerblitz. Boah, ich hab Repariere. Moment. So. Oh, ich hab ach en Zauber, guck mal. Ah. Ich hab auch was gelernt. Ja, dann checken wir mal die Ebene 6. Du hast auch was gelernt. Ja. Hier ist gleich was versteckt. Viereck, ja. Ja, genau, so wieder. Geil. Oh, ich nehm's Geld. Aber wir teilen ja eh brüderlich das Geld. Ja, ja, ja. Das heißt, ich bin der Große, du bist der Kleine. Oh Gott. Entweder gehen wir beide nei, oder? Ja, ich hab gedacht, wir könnten schon nei. Gehen wir mal nei. Gut, gehen wir nei, ne? Gehen wir nei. Ja. Rote Bastard. Die gibt's übrigens, um zu spoilern. Der Weg ist klar, wenn man ihn von oben sieht. Scheiße. Hä? Ah, das Dumme ist jetzt, dass wir jetzt die ganze Karte sehen. Das ist doch nicht unbedingt schlimm. Ja, wir wissen aber dann nimmer, wo wir waren. Ach so. Ja, wir sind doch Survivor. Wow, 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 oh, das war die Falle jetzt. Wow, fuck. Oh. Shit, fuck. Zurück! Ja, ich bin gefangen. Nicht. Können wir dort die Tür noch eins zumachen? Weescht, wie ich mein? Wenn ich. Ja. Ach du heiliger Bimbam. Bist du hoch in die Ebene? Nein. Ja? Glaub ich, bist du weiter nach oben gelaufen? Kann ich mich nicht erinnern. Hast du die Ebene gewechselt? Oh, da gehen wir gleich wieder runter. Scheiße. Gehen wir gleich runter. Scheiße. Vielleicht sind ja dann die Gegner wieder weg. Jetzt haben wir aber den Ladescreen. Das ist nicht so toll. Jo. Egal, scheiß drauf. Ja, gehen wir wieder runter, ne? Oh jo. Ah ja. Ja, wenn wir schon dabei sind. Shitload of Gegner. Also wirklich. Ich würde sagen, wir gehen in den Raum rein, wo der Schrein ist, und machen die Tür zu. Und dann machen wir auf und lassen sie einzeln rein. Genau. Das heißt, wir versuchen direkt runterzulaufen. Ja. Wenn wir es schaffen, was ich hoffe. Behalt deine Energie im Auge. Ja. Definitiv. Definitiv. Ja, wo is er denn, der Ladebalke? Ja, wo is er? Ja, das ist grün auf schwarz, das ist nicht so leicht zu erkennen. Na, dunkelgrün auf dunkelgrün-schwarz-Schwäche. Ja. Ah, schön. Das ist, oh Gott. Fuck. Ja, dann komm halt auch mit. Sonst bleibt man ja beide hängen. Ja, wo ist denn die Tür? Wo ist die Tür? Die war da oben. Hoch, hoch, hoch. Komm, komm, auf die Map. Ich häng, ich häng, ich häng! Okay. Ah. Hopp, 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 hopp. Ah, ich komm nicht durch, weil einer davor ist. So, okay. Ah, jetzt steh ich in der Säure drin. Ah, die geht weg. So. Okay. Ah. Bastard. Okay. Siehst du, das ist kein Fall. Das ist ein Monster, was das macht. Ah, das sind die Fledermäuse oder was? Ich geh mal kurz drauf. Okay. Ja, okay. Wir machen den Weg frei. Hey, ich muss ehrlich sagen, ich find's scheiße, dass wir die Karte schon komplett sehen. Ja, irgendwie ist doch blöd. Komm, wir machen die Pfeile da oben erstmal platt. Wir gehen hier an der Wand entlang wieder. Nicht genug Mana. Nicht genug Mana. Hör auf, das ganze Geld einzusammeln. Mach ich doch gar nicht, hol du das, dann hol dir halt die Axt. Oh, ich hab die Fall ausgelöst, ich Depp. Die Axt? Ja, wenn schon. Die ist doch aber blau, oder? Ja. Die könnt dir vielleicht helfen, müssen wir gleich mal checken. Erscht mal alles hier freimachen. Dann nimm du's Geld. Ich hab Geld. Ja. Nee, Quatsch, wir teilen es ja eh brüderlich. Wir teilen es ja eh. Oh, ich bin fast wieder hochgelaufen. Nein, nein! Visierhelm, Visierhelm, warte mal. So. Dann lass uns mal kurz in den Raum hier gehen. Ich möchte mal kurz mein Equipment checken und dann würde ich sagen, speichern wir auch gleich, jetzt wo die ganzen Gegner weg sind. Was habe ich hier? Nietenpanzer, Rüstung 16. Ah, ich kann mal anziehen. Ja, wobei die Stabilität nimmer so die fresheste is. Rüstung 8, Visierhelm. Gegen mein Rüstung 2, aber 15 zur Geschicklichkeit. Das is halt, ich glaub, die Geschicklichkeit is mir da ein bisschen wichtiger wie die Rüstung. Vor allem, weil ich schon jetzt das andere Teil hier hab. Kannst du mir das reparieren? Ah, du wirst dann wieder schlechter, ne? Ja, ja, nur ein bisschen vom Status her. Jo, kann ich machen. Egal. Zu viel zu schleppen. Ah, du hast zu viel zu schleppen, Mann. Select. Ich glaub, du musst nur besser verteilen. Nee, doch net. Stadtportal, Heilung, nix. Ah, Heilung, nix. Gut. Oh, wenn du willst, kannst du mir dein Helm geben. Ja, mach ich. Aber nur wenn du willst, wenn du wirklich net brauchst. Mehr kann ich wirken. Hey. Ah. Ich räum gleich mal auf. Oh, ist das viel immer hier im Menü rumzumachen, ey. Zurück. Nietenpanzer. Den equip ich natürlich gleich dann. Vielleicht siehst du dann anders aus. Ah, nee. Kannst du wieder aufnehmen. Ja, ja, Lederrüstung. Alles klar, der Helm hoscht. Hä? Hab ich en uffgenumm? Nee. Ah, die Schriftrollen würd ich nehmen, wenn du se net willst. Ja, ja, nimm se. Na gut. So, der is 8. Ach so. Reparieren, ja. So. Ah. Ja, ich bin fertig. Gut, dann würd ich sagen, wir speichern schon mal. Sicher ist sicher. Und wir sehen uns gleich. Und wir sind wieder hier. Hi. Ich? So. Aha, aha, aha. Ist das Spiel eigentlich auf Turbo eingestellt? Ich glaub schon, ja. Ja. Kommt mir wieder so langsam vor. Sollen wir nochmal da hoch? Ja. Nee. Uh, was ist denn das? Ein Durchbruch? Nee. Also wir halten uns jetzt einfach immer rechts, würd ich sagen. Sprich also wirklich rechts aus der Karte. Das heißt hier jetzt auch rechts die Wand entlang. Ah. Das geht. Bastardschwert. Zu schleppen. Das wird eh net besser, sag ich mal. Gehen wir gleich die Tür rein, oder? Ah, ich hab gedacht, das wäre Fass gewesen oder sowas. Ei, leck mich doch fett, ey. Okay. Ah. So. Ah, ich hab de falsche Zauber drin. Okay, dann muss ich grad umstellen. Den da. Oh. Ah, noch net laafe. Dann gehen wir hier durch die Tür, oder? Ja, du kannst gleich nei. Okay. Ich hab gedacht, du hast jetzt der hier gemeint. Nee, ich hab gedacht, der neue da oben. Ah, komm, wir switchen wieder. Jetzt erkennt man's aber echt schlecht. Nimm du dann die blaue Axt. Ich kann nichts mehr öffnen. Dann wart. Und wo soll ich... Wo soll ich's hinstecken? Do müssen wir gleich mal gucke. ob sich das net für dich rentiere würd. Ich glaub net, dass sich das Schwert für mich rentiert. Ehrlich gesagt. Okay. Boah, scheiße, die ziehen mir so viel Energie ab, die Drecksschweine. Halt, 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 halt. Ich muss jetzt nur überlegen. Hier. Ganz rechts. Danke. Wo is denn die Kiste? Oh, mach einfach. Ja, jetzt. Nee, jetzt hast du wieder umgeswitcht. Ah. Gut. Kein Platz mehr. Das ist das Kriegshammer. Ich halt die Kapp weg. Okay, das müsste gehen. Ja, lass mich. Ich komm net durch und ich schieß nur auf dich. Und der ist. Ah, okay. Das ist nix. So. Da kann man doch auch wieder neu gehen. Genau. Ich glaub, das müsst jetzt gehen. So. Wissen und Weisheit auf Kosten deiner selbst. Aha. Wahrscheinlich hämmer jetzt was zur Magie dazu gekriegt. So. Du neu, Nee, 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 warte, mir gehen erscht mal außerum, weil wenn jetzt. Gut, hier ist der Weg frei. Dann würd ich sagen, hier nochmal speichern. Scheiße. Das geht, ne? Moment. Kurz leveln. Ah. Zu viel zu Ah, das ist ein kurzer Moment, den kannst du dir dann holen. Ja, Moment. Mehr kann ich wirklich nicht tragen. So, komm, komm. Ja, gut. Ah, der Kurzboge ist aber blau gewesen, ne? Mhm. Kannst du die gebrauchen vielleicht? Nichts identifiziert, kann ich jetzt noch nicht sagen. Egal wie ich's schieb, ein Gegenstand muss weg. Und wo soll ich das hinpacken? Moment, sorry. Wieso? Ah. Ah, der hat de falsche Mana genommen, der Depp. Gut, okay, komm her, komm her, komm her. Nimm das noch? Hast du's genommen? Mhm. Dann speichern wir nochmal. Weil, ey, keine Ahnung, was da jetzt noch auf uns wartet. Könnte asozial werden. Wir sehen's gleich. Ciao. Servus, da sind wir wieder. So. Halt, gehen wir da jetzt, die Tür geht, ach, da entlang, wenn wir die Tür aufmachen, oder? Ja, rechts rum. Ja, ja, ja. Gehen wir Sieht so durch die aus. Tür. Wo soll ich das hinpacken? Oh. Ah, scheiße. Oh, oh, oh. Oh, net schon wieder. Net schon wieder. Durch die Tür und dann warte, bis sie kommen. Ja. Ah! Stehst im Weg. Ich kann Arne grad net weg, scheiße. Ah, das ist der Scheiß, wenn ich als kee Gegner krieg auch. Ja, klar. Nicht genug Mana. Wo schießt du jetzt hin, Mann? Ich hab nix mehr. Okay. Ja, ja, du kannst mich net so weit weg wieder belewe, dann hab ich schon mei Gegenstände. Ja, die müssen wir dann holen. Ah, scheiße. Ah, ich hab auch keine Belebung. Dann lass uns am beschte lade. Ja. Bevor mer do ewig rummachen. Jo, do sin mer wieder. Und wir machen ein Stadtportal auf, weil wir für diese Stelle wohl lieber Dreieck, gell? Mhm. Weil wir für diese Stelle wohl lieber noch ein paar Tränke holen. Sicher is sicher. Viel Platz hab ich auch nicht mehr im Inventar. Das heißt, wir könnten ein bisschen was verkaufen oder so. Ich hab aber noch unidentifizierte Gegenstände, die können wir direkt identifizieren. Genau. Ist das kostenlos? Ja, ne, das war kostenlos. Oh, nee, ich glaub, oder? Doch, das mal. Sehen wir gleich. Sehen wir gleich. Gleich geht's heiter weiter. Ich guck zuerst nach Identifizieren, okay? Hallo, mein Freund. Bleibt und hört mir ein wenig doch, zu. Das ist 100, ja gut. 100 hat man mal. Hat man mal. Schaden 1 bis 4. Blitzpfeil, Schaden 1 bis 6. Trefferchance plus 40. Okay. Axt. Schaden 4 bis 12. Das widersteht Blitz. Ist vielleicht für die Fledermäuse net schlecht im Moment. Ich weiß ja net. Wenn du's net habe willst, verkauf ich's. Hallo, mein Freund. Bleibt und hört mir ein wenig zu. Ah. Stahlbreitschwert, okay. Muss ich mir mal angucken, was ich hab. Mach ich jetzt eh gleich mal. 3, 4. Ob ich deine Axt gebrauchen kann? 2 bis 10 plus 61 Prozent Schaden. Wow. Ah, gut, okay. Warte mal, was ist nochmal ein Schaden? 11 bis 24, 12 bis 20. Treffer 79. Magie 12, das macht nix. Mana macht gar nix. Ich glaub, das ist sogar besser. Ich nehm das andere. Das ist identifiziert. Nee. Nee, ich glaub, ich mach's so. Ganz kurz. Was hat meiner gemacht? 2 bis 5 und 65 Schade. Ne? Und jetzt nimmst du eine Waffe, wo du denkst, die ist besser. Ja, die macht Schaden 1 bis 4 und der macht 2 bis 5. Blitzpfeilschaden. Naja, die alte ist noch besser. Oder? Naja, Treffer in Prozent, 134. Aber der Schaden ist halt, Lebenskraft, Schaden ist halt viel geringer. Ja, ja. Nee. Ist logisch. Gut, dann kann ich de Rescht alles verkaufe. Wird im Menü überhaupt aufgeführt, was mir net gehört? Wie? Was ich net equipped hab, wird es hier aufgeführt? Was kann ich für euch tun? Was ich equipped hab, sorry. Nee, das kannst du schon. Das heißt, ich kann alles einfach verkaufe. Da hat der Größe, so. 7000. 7000. Und vorhin sag ich noch, klau mer net das ganze Geld. Was kann ich für euch tun? Da, der Krösus. Da, der Krösus, 11.000. Ach, stimmt, repariere. Ach Gott, 11.000 hätt es gekostet, scheiße. Aber brauch ich net. Ringpanzer der Dauerhaftigkeit. Rüstung 19. Ah, nee. Rüstung 9. Der gefiederte Panzer von Thomas. Ja. Ich guck jetzt grad mal, was ich für Rüstung hab. Rüstung 19. Rüstung 15, Trefferpunkte plus 24. Müssen wir nochmal gucken. Was kann ich für Trefferpunkte plus 24. Soll mer die Rüstung tausche? Ah, nee, meine macht Geschick hoch, oder? Ja, und der kann sonst nix. Aber 90. Guck mal, Jagdbogen des Verstummens. Verstummens 2 bis 5. 4 Schadenspunkte zusätzlich. Will ich den haben? Ja, dann hab ich trotzdem net mehr Schaden. Ich mache schon 10 bis 15, oder? Oder lieg ich jetzt falsch? Muss ma dann überlege. Rüstung 19. Is mehr Rüstung, aber er nimmt mir was? Ach, sorry. Hast du überhaupt en Ring a? Das hat nix mit dem Ring zu tun, das heißt einfach nur Nietenpanzer 15. Trefferpunkte plus 24, wie viele Trefferpunkte hab ich denn? Ja, das is doch der Ring der Dauerhaftigkeit. Du hast doch auf den Ring geguckt. Der nimmt dir doch nix weg. Ringpanzer is, Ich dacht, en gepanzerter Ring. Für den Finger hier. Ja. Ah, ich kauf mal den andere einfach. Mal, vielleicht. Was kann ich für euch tun? Beziehungsweise, geh du mal hier, vielleicht kriegst du bessere Sachen, dann krieg ich das Geld. Lass mich erscht nochmal Nietenpanzer. Einfach nur 16, okay. Ich hab gedacht, der hätt noch irgendwas. Was kann ich für euch tun? 300, ey. Leck mich doch. Krummschwert des Leuchtens. Flammenschwert des Verstümmelns. Boah, das sieht besser aus wie meins. Azur-Vollschild. Oh, Schild? Okay. Klein Schild der Festigkeit. Wobei das hier wahrscheinlich mehr von Vorteil für dich wär, ne? Ja, ja. Robe der Stabilität. Rüstung 4. Nietenpanzer der Absorption. Minus 3 Schaden vom Gegner. Der wär jetzt für dich besser. Der wär echt cool, aber mir reicht mein Geld net. Hey, dann leichter der Rest. Und soll ich dir noch was mitkaufen? Kauf mir das Schild. Azurschild. Ja, ja, ich brauch erscht mal Geld. Das Ja, und ich hol mal den Panzer. Was kann ich für euch tun? Reicht dann unser Geld überhaupt noch? Ja, ja. Und jetzt guck ich mal kurz wegen meinem Schwert, ob das besser ist, was du grad gesehen hast. 4 bis 12. Okay, 4 bis 12. Soll ich den net nemme, den Panzer? Oder denkst du, der andere is besser für mich? Der, wo absorbiert. 19. 15 Trefferpunkte plus 24. Den, den du jetzt hast, mein ich. Warte mal. Rüstungsklasse. Nee, eben geht aber runter. Nee, geht hoch. Nee, geht auch runter. Ich weiß nicht, ob das ein Fehler ist. Ich lass ihn jetzt einfach mal. Ja, ja. Ich geb dir jetzt den und das Geld. Alter. Dann probierst du den mal aus. Was kann ich für euch tun? Wie er mir steht. Ja. Deiner bringt mir definitiv mehr, genau. Ne? Dann verkauf den noch. Und dann hätt ich gern noch, das sehe ich auch besser aus. Was kann ich für euch tun? Jetzt hätt ich schon gerne das Schild und theoretisch das Schwert. So, Moment. Das hier? Oder warte mal. 1 bis 10, 5 Schadenspunkte zusätzlich. Schaden 2 bis 10. Ja, das hätt ich gern. Ach so. Das Schild, ne? Ja. Okay. Und Tapferkeitskettenhelm. Hat mein Helm was Besonderes gehabt? Ah, wir haben gar kein Geld mehr. Fuck. Dann behalt du das ganze Geld jetzt. Nietenpanzer der Absorption, haben wir gesagt, loss ma dann, ne? Ja. So, Gepäck. Dein Schild. Ja. Dein Schwert. Jo. Nee, behalt's Geld. Ich hab jetzt coole Sache und behalt's einfach. Und ich hab nix. Nee, Quatsch. Doch, ich geb da auch wieder was zurück. Ich sortier jetzt erstmal hier. So, Moment. Das Zeug war repariert, oder? Das Zeug war fresh. Ja. Schaden. Mach ich jetzt mehr. Und verkauf ich dann das. So. Oh. Okay. War's Schild zu schlecht? Ich hab vergesse gerade, dass ich nochmal Nice Was kann ich für euch tun? Ich Depp. So. Sieh ich, jetzt haben wir acht in etwa gleich Geld. Gut, alles klar. Nee, also ich hätt jetzt auch net gedacht, dass du mich jetzt verarscht oder sowas. Also. Nee. Trank der völligen Heilung. Ich hätt gedacht, dass ich das mache, aber irgendwie hab ich's nicht hingekriegt. Ah, machst du das? Okay. Da musst du aber aufpassen, wenn du die Hälfte hast, dass du den nicht nimmst, sondern wenn du dann so bei Viertel bist. Und das wird schwierig. Ah, gut, wenn du schon. Ja. Was fehlt euch? Braucht ihr Hilfe? Ich seh aus wie der Ickzorn. Der Ickzorn. Guck. Gummibären! Sir, sortieren. Ja. Was denn? Hä? Was willst du denn da noch groß sortieren, Mann? Ey, das rüber, dass die. Guck, so. Gut. Was ist das? Heilen. Die sind scheiße. Die sind doch gut. Nimm se doch. Mach ich auch. So. Ich sortier mich auch noch schnell. Und dann war's das auch für diesen Part. Ach du Scheiße, bin ich jetzt dicht, aber damit schaffen wir's wenigstens hoffentlich. So, ab Ringpanzer sieht man dann anders da aus. Weil ich hab jetzt en Ringpanzer und Okay. sieht dann, tja, e bissel anders aus. Fetter Shit, ja. Ja, ja, aha. Okay, wir gehen dann runter, speichern und wir sagen schon mal Tschüss, bis zum nächsten Mal. Ciao. Tschüss.